Semper ku nos a vota riba leinan te ku awor aki pa baha entrada, mishi ku penshunnan, trese versobering, nos a vota riba nos mes posishonnan, sabiendo eksaktamente kiko e sumanan lo bai ta. Den e kaso djawe, nos no tin un bista klaro den esei, i no esei so. Minister President a bin ta tuma un aktitut di pone gruponan kontra otro. Si bo ripara bon ful e lunanan ka pasa, konstant e tipo di negosiashonnan ku e ta hiba ta poniendo partinan di komunidat kontra otro en bes di uni e pueblo. I nos ta mira awe un situashon kaminda ku, por ehèmpel, e ke bai regulá bèrdat altura di entradanan di tòpfunshonarionan den sierto kompanianan. Si tin di nan di bèrdat ta demasiado haltu òf ta feisla, bo ta tin e tools tur e añanan por medio di un lei di Good Corporate Governance ku e mes a papia di dje algun aña pasá. E lei aki te awe e no a pas'é na Aruba, otro pais sí tin'é. I si bo perkurá pa pone bon kandidatonan, profeshonalnan serio, hendenan ku ta kumpli ku tur e rekisitonan di integridat, anto esei mester por regulá den un kompanianan, entre otro e parti salarionan i tur otro rekisitonan ku tin di aber ku nan posishon. E tin di aber tambe ku e kalidat di personanan ku abo me komo gobièrnu ta nombra den sierto entidatnan. Nos a wak den transkurso di aña, e entidatnan kaminda kosnan a bai robes, kaminda ta tin malgastamento di plaka, kaminda ku ta tin korupshon, kaminda ku ta tin fraude, kaminda ta tin kosnan destahonan ku a bai malu, bo tin ku wak bon e personanan ku a wòrdu nombrá hopi bes dor di gobièrnu mes i ki konsekuensia e nombramentonan ta tin pasobra ta ta nombramentonan sèk polítiko i no kumpliendo ku profilschets di e kompanianan aki. Kuantu biaha Minister Presidente Minky den bisa no mete ku politika, nos ta depolitisá, nos no ta mishi ku tal departamento, nos no ta mishi ku fundashonnan, e kompania estatal no ta nan mes ta regulá tur kos, pero awor si bo kier pa nos bai regulá salarionan ku nos ni a mira kiko nan ta bira. En bes di pone e pueblo aki kontra otro i tambe ataká e profeshonalnan den nan trabou, mi ta kere lo ta ta na su lugá, no solamente pa e hasi un negosiashon mihó, pero en todo kaso nos awe di mas no ta sostené e lei aki. I mi ta kere ku kaminda ku salarionan tin ku wòrdu regulá, mester usa e toolsnan ku ta kumpli òf ku ta ta pa e tipo di kompanianan ei en bes di nos bai tuma un desishon riba nan, meskos ku e hasi ku nos. Negoshá komo si fuera ta un mes di rulèt ku e ta schuif ku ficha, negoshá salario di diferente entidat i inkluso di polítikonan sin envolvé nos aden di antemano. El hasi meskos ku diferente di e gruponan i sindikatonan etsetera. I esei no ta e forma di bon gobernashon.